ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus na. Ntawm no kuv coj peb lug mus sau dlaiv tshab ne, nkawj plaub nkawj lab. Cov no yog cov nkawj na, nkawj plaub ne, nkawj lab ne, dlaiv tshab na. Ib tsoom phooj ywg, hnub no kuv coj peb lug mus sau, kuv mus txug peb lub tsev kws thaum yuav dlaiv es kuv coj peb lug mus sau na. Ntau kawg kiag na. Nkawj hab dlaiv mas pawg yaaj pawg yawg na. Xav yuav noj ces mus yuav li xwb lauj, ntau tag tag lauj. Ho cov no ces muab tshu tag lawm tais lawm no na. Kuv mus txug peg ces kuv pum ces kuv muab thaij coj lug rau saum fuab saum cua no rau peb ib tsoom phooj ywg tau saib na. Pum ces paab txhawb nqa hab tham nti rua kuv ib tsoom me phooj ywg. Ntau tag tag na, nkawj hab dlaiv na, tsi tshua muaj dlaiv lab lawm xwb lauj, dlaiv lab taag zuj zus lawm. Pum dlaiv tshab hab dlaiv tej sub dlaiv taub, nkawj lab nkawj plaub ntau na. Es coj peb lug mus sau lauj, yug xaav tub xaav nyob ntawm no ze ze ntawm no, thaum twg nqhis nqhis ces mus yuav hab lauj ib tsoom phooj ywg na. Qhov chaw no nyob rua lub huyện Mường Nhé, thuộc lub tỉnh Điện Biên na ib tsoom me phooj ywg. Tus yawm no yog ib tug cuag moo yuav dlaiv hab nkawj plaub nkawj lab, dlaiv tshab dlaiv dlaaj, ib puas tsav yam huam nkawj no na. Nyuas muaj nyuas kawg nkaus li, yuav cov kws muab hlais mus nyuas dlawb dlawb xwb na. Dlaiv tshab ces ib kis 300, ho cov tsi zoo es mas me quav yau yau ces 200 no na ib tsoom phooj ywg na. Ho nkawj ces ib kis 150 hab 100 tes xwb no na. Ces hnub no kuv lug kuv coj peb lug sau li no, coj peb lug sau nkawj hab tej dlaiv na, yuav lug sau li no xwb lawm na. Ib tsoom phooj ywg, pum no ces thov paab txhawb nqa rua kuv es kuv ua tsaug rua ib tsoom phooj ywg kws teem caum caum kuv hab paab txhawb nqa kuv na, es kuv zoo sab kawg na. Es nyob zoo os ib tsoom phooj ywg, sib ntsib dlua dwm zaj video hab os ib tsoom me phooj ywg, nyob zoo na. Es ua tsaug rua mej ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus teem paab txhawb nqa rua kuv na.